Ҫитес ҫул ӗҫсӗррисене ытларах тӳлеме тытӑнӗҫ. Кун пирки Раҫҫей Правительствинче пӗлтернӗ. Йышӑнӑва ҫак кунсенче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Улшӑнусем пирки малалла тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Ӗҫсӗррисен йышне кӗртнисене ҫитес ҫулта урӑхла тӳлеме пуҫлаҫҫӗ. Кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен пособин чи пӗчӗк виҫи 850 тенкӗрен 1500 тенке ҫитет. Чи пысӑк виҫи те ик хут майлӑ ӳсет. Паян 4900 тенкӗ ҫӑмӑллӑх укҫи илекенсем кӗсйине 8000 тенкӗ таран хулӑмлатма пултараҫҫӗ. Ҫитес ҫул ҫӗнӗлӗхпе те палӑрса юлӗ. 2019-мӗш ҫултан пенси ҫулне ҫывхаракан ӗҫсӗррисен йышне кӗртнисем те пулӑшу укҫиллӗ пулма пултараҫҫӗ. Вӗсене паракан пособин чи пӗчӗк виҫи 1500 тенкӗпе, чи пысӑк виҫи 11 280 тенкӗпе танлашать. Пособи укҫи ӳснине тӗпе хурса тӳлемелли укҫана хыснана хывса хӑвармалли калӑпӑшӗ те пысӑкланать. Паян Раҫҫейре ку ыйтупа 39 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ пулсан, ҫитес ҫул ҫакӑ 54 ытла миллиард тенкӗ пулӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан ӗҫсӗррисен йышне кӗртнӗ ҫынсене ҫӑмӑллӑх укҫи тӳлесси те пысӑкланать. Ҫитес ҫул пособипе тивӗҫтерме Чӑваш Ене Раҫҫей хыснинчен 300 миллион тенкӗ яхӑн нухрат килмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.